Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives couldn't ever hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I got Pomparan ni ompunta si Raja Borngborng dohot Ompu Nainarata, asa marnatampak ma hita annon di na laho mangangkupi si raja ni hulahulanta dohot si raja ni amangborunta. Jadi sahali nari hutariashon hami sian hami pamoruonmu tu hamu saluhut si raja ni hulahula. Tulang marombo nami, Hutabarat, suang songon i nang hulahula nang haha. Sitompul, Situmeang, Hutagalung, Hutabarat, Jawa, Hutabarat. Hula martonga di jabu nami, disi ma hupajar hami sipanganon. Maradophon hamuna saluhut si raja ni hulahula nami. Suang songon i nang di raja ni huta nami. Nang di ramoramoan nang pemerintah setempat. Asa masuk ma hamu angka amang raja martonga ni jabu nami. Songon i ma goragora nami sian hami. Tahe angka namboru nami na huroha hami. Di tingki na salpu ro hami mandapothon hamu martonga ni jabu. I ma di tingki na manggokhon hamu. Na paboahon, na naeng patupadon adat na gok ma hita tu ari marsogot tu hulahulanta marga Purba. Di siala ni i pamoruon hami di ari na salpu. Naeng paototoonta ma adat na uli adat na denggan na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Dong martingki on hupatupa hami dengke tu hamu. I ma dengke na ganjang. Madia paniaran i do, paniaran i Pasaribu i. Pasahat hamu jo dengke on. Hurang singkop ninna angka amangborunta dohot namborunta, dohot tarlumobi Sitiampang dohot boru Parsompa. Maria. Enggak ada yang punya. Tu tingki na hupasahat hami tu. Sai martangiang hita tu Debata, asa lobi utama singkop patupaon nami tu hamu dengke, jumpa di ulaon marhite. Songon i ma hata nami tu hamu, hita iboto nami dohot lae nami. Ate lae. Ayah Amin lima. Ale Tuhan, tongtong tu ari marsogot, tongtong ma ale Tuhan, tu Ho do pasahaton nami angka ulaon na naeng sipatuboan ni pamoruon nami. Ale Tuhan, asi ma roham ale Tuhan, tu tanganmu ma hupasahat hami daging tondi nami, asa Ho ma na mangaramoti hami saluhutna ale Tuhan, suang songon i angka ulaon na naeng sipatuboan nasida, baik parboru dohot paranak ale Tuhan, asi ma roham ramoti ma saluhutna angka i ma saluhut parboru ale Tuhan, tu ari marsogot di na naeng mandapothon pamoruon nami ale Tuhan. Anggiat taripar angka adat istiadat na naeng sipatuboan nasida di bagasan dame dohot holong na salpu i. Antong asi ma roham di hami ale Tuhan, di na hurang malo hami marpangidoan tu Ho, sude na di jolom ale Tuhan, na pos do roha nami, lehononmu ma i marhite-hite pasu-pasu i ma na godang i ale Tuhan, alai jumolo sesa ma dosa pangalaosion nami, asa tama hami i ma di na laho manjalo harorong ni pasu-pasumi ale Tuhan. Antong asi ma roham, sahat tu tanganmu ma daging tondi nami, jalo ma tangiang pangidoan nami mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.